Hola, me llamo Abby. Yo tengo 15 años. Mi cumpleaños es el 26 de noviembre 2000. Yo soy de Carol Stream. Yo tengo pelo castaño. Yo soy artística, cómica y simpática. Mi comida favorita es la ensalada y las uvas. Son muy nutritivas. Soy mayor que mis hermanos. Yo soy más alta que mis hermanos. Te presento a mi hermana Megan. El cumpleaños de mi hermana es el 4 de septiembre 2008. Megan tiene 7 años. Megan tiene pelo rubio. A Megan le gusta dibujar, hablar y mirar la televisión. Megan es bonita, cómica y baja. Su comida favorita son los tacos. A Megan le gusta beber el agua. Megan es menor que nuestros hermanos. También te presento mi hermana Jake. El cumpleaños de mi hermano es el 3 de marzo 2008. Jake tiene 7 años. Jake tiene pelo rubio. A Jake le gusta jugar al fútbol y no le gusta estudiar. Jake es alto, simpático y atlético. Su comida favorita son las papas fritas. Jake es más alto que Megan. Adiós. Bye, amigos. Bye.